Shalom kepada saudara-saudari yang dikasihi. Syukur dan terima kasih kepada Bicara Sabda atas kesempatan untuk berkongsi firman Tuhan melalui kesaksian pribadi saya sendiri. Sejujurnya, saya sudah menunggu dan mendoakan waktu ini sejak beberapa tahun yang lalu. Semoga Roh Kudus membimbing hati kita sepanjang sesi ini. Amin. Pada hari ini saya ingin membawa kita merenungkan satu tajuk yang sangat dekat dengan kehidupan kita sebagai orang percaya, yaitu dipanggil untuk berbeza. Firman Tuhan dalam Roma 12 ayat 2, 4 dan 6 berkata, "Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Sebab sama seperti pada satu tubuh kita mempunyai banyak anggota, tetapi tidak semua anggota itu mempunyai tugas yang sama. Demikianlah kita mempunyai karunia yang berlain-lainan menurut kasih karunia yang dianugerahkan kepada kita." Ayat ini memberikan satu peringatan yang sangat jelas kepada kita bahwa sebagai anak-anak Tuhan, kita dipanggil untuk hidup dengan cara yang berbeza daripada dunia. Saudara-saudari, dunia hari ini sering mengajar manusia untuk mengikut arus. Kalau semua orang marah, kita cenderung ikut marah. Kalau semua orang membenci, kita pun ikut membenci. Kalau semua orang memilih jalan mudah, kita juga mau jalan yang mudah. Tetapi Tuhan tidak memanggil kita untuk menjadi pengikut dunia. Tuhan memanggil kita untuk menjadi terang dunia. Menjadi berbeza bukan bermaksud kita merasa lebih baik daripada orang lain. Sebaliknya, menjadi berbeza bermaksud kita hidup menurut kehendak Tuhan, walaupun dunia memilih arah yang lain. Sebagai orang Kristen, cara kita bercakap sepatutnya berbeza. Cara kita melayani orang sepatutnya berbeza. Cara kita menghadap masalah juga sepatutnya berbeza. Apabila dunia memilih untuk membenci, kita memilih untuk kasih. Apabila dunia memilih dendam, kita memilih pengampunan. Apabila dunia memilih putus asa, kita memilih berharap kepada Tuhan. Saudara-saudari yang dikasihi, dalam Alkitab kita melihat ramai tokoh yang dipanggil Tuhan untuk menjadi berbeza. Nuh dipanggil membina bahtera walaupun seluruh dunia mentertawakannya. Pada waktu itu orang lain hidup sesuka hati mereka, tetapi Nuh memilih taat kepada Tuhan. Bayangkan betapa sukarnya menjadi Nuh pada zaman itu. Semua orang melihatnya sebagai pelik. Semua orang mungkin menganggap gila, tetapi Nuh tetap setia karena dia tahu Tuhan memanggilnya untuk berbeza. Begitu juga dengan Daniel. Ketika orang ingin menyembah berhala dan mengikuti perintah raja, Daniel tetap berdoa kepada Tuhan. Dia sanggup menghadapi gua singa daripada meninggalkan imannya. Daniel dipanggil untuk berbeza. Esther juga dipanggil untuk berbeza. Dia boleh saja memilih hidup selamat di istana, tetapi dia memilih berdiri mempertahankan bangsanya walaupun nyawanya sendiri dalam bahaya. Dan paling penting, teladan utama kita yaitu Tuhan kita Yesus Kristus sendiri yang tampil berbeza dengan hadir membawa kasih dan pembaharuan kepada semua umat manusia tanpa memilih latar belakang. Saudara-saudari, panggilan Tuhan sering hadir dalam bentuk yang kita sendiri tidak sangka. Ada orang dipanggil untuk menjadi pendeta, ada orang dipanggil untuk memimpin masyarakat, ada orang yang dipanggil untuk jadi guru, jadi dokter, jadi polis, jadi usahawan, jadi suri rumah, dan pelbagai pekerjaan lain. Saya pula
dipanggil Tuhan untuk menjaga warisan ilmu dan budaya yang bernama tulisan Jawi, demi menyatukan masyarakat dalam kasih dan damai sejahtera. Izinkan saya bersaksi tentang bagaimana Tuhan buka jalan untuk saya terlibat dalam usaha melestarikan tulisan Jawi. Sepanjang 10 tahun saya bertugas, saya menjalankan kehidupan rutin tanpa ada sesuatu yang luar biasa dalam perjalanan perkhidmatan saya. Saya terbuai dengan kepompong hidup selesa. Pada tahun 2022, tiba-tiba terlintas persoalan dalam pikiran saya. Adakah perbuatan seharian saya betul-betul benar dan berkenan di mata Tuhan, atau sebaliknya? Apa sebenarnya panggilan Tuhan untuk hidup saya? Saya yakin suara hati yang murni ini datang dari Roh Kudus, karena Tuhan berfirman dalam Yeremia 29 ayat 11 hingga 14. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Dan apabila kamu berseru dan datang untuk berdoa kepadaku, maka aku akan mendengarkan kamu. Apabila kamu mencari aku, kamu akan menemukan aku. Apabila kamu menanyakan aku dengan segenap hati, aku akan memberi kamu menemukan aku. Demikianlah firman Tuhan. Lalu saya berdoa dan mencari khotbah-khotbah di YouTube, dan akhirnya Tuhan menemukan saya dengan channel YouTube Debbie Bashir TV. Saya belajar bersungguh-sungguh melalui khotbah-khotbah dan siaran langsung ibadah pagi dan malam setiap hari sejak 2022 hingga hari ini, yang telah mengubah 100% pemahaman kerohanian saya. Tanpa saya sadari, dalam sekelip mata Tuhan mengubah jalan hidup saya. Suatu pagi, saya mengongsikan satu video berdurasi hanya 12 saat. Hanya 12 saat di Facebook. Yaitu video pertama kali pertama saya mengajar tulisan Jawi. Video tersebut terus meletup viral di semua platform media sosial dalam dan luar negara. Tidak berhenti di situ sahaja, semua akhbar tempatan, radio, televisi turut membuat liputan. Nama saya disebut semasa persidangan Dewan Parlemen dan diikuti dengan pemberian pelbagai anugerah di peringkat daerah, negeri, kebangsaan. Jika dipikir secara manusia, semua perkara yang berlaku ini sangatlah mustahil. Sebab hanya satu video 12 saat dan kali pertama saya mengajar tulisan Jawi. Jadi itu sangat mustahil. Bagi saya pun sangat mustahil. Namun itulah Tuhan yang pernah berfirman dalam Matius 19 ayat 26. Yesus memandang mereka dan berkata, bagi manusia hal ini tidak mungkin, tetapi bagi Allah segala sesuatu mungkin. Apabila Tuhan membuka pintu, tiada siapapun yang boleh menutupnya. Dalam tempo 2 tahun kebelakangan ini, Tuhan terus menyertai perjalanan hidup saya dalam melestarikan tulisan Jawi. Saya mendapat tajaan penuh beasiswa pengajian peringkat PhD yang selama ini saya telah gagal sebanyak 3 kali. Memenangi pelbagai pertandingan hingga ke peringkat antarabangsa. Di atas semua perkara yang berlaku, saya cuma mampu mengucap syukur dan kagum dengan pekerjaan Tuhan yang luar biasa. Benarlah firman Tuhan dalam 2 Korintus pasal 5 ayat 17. Jadi, siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang.
Karena sejak hari itu, hidup saya telah diubah 100% seperti yang saudara-saudari lihat pada sekarang ini. Mungkin ada orang tertanya-tanya, mengapa seorang Kristen begitu sungguh-sungguh memperjuangkan tulisan Jawi? Saudara-saudari, inilah salah satu makna dipanggil untuk berbeza. Dunia hari ini penuh dengan perpecahan. Manusia mudah melihat perbezaan sebagai ancaman. Ada orang takut kepada sesuatu hanya karena mereka tidak memahaminya. Tetapi sebagai orang percaya, kita dipanggil untuk melihat setiap manusia dengan kasih Tuhan. Firman Tuhan dalam Matius 5 ayat 9 berkata, "Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah." Pelayanan bukan hanya berlaku di gereja. Pelayanan juga berlaku di tempat kita bekerja, di rumah, di mana-mana sahaja. Pelayanan berlaku ketika kita membantu orang lain. Apabila saya mengajar di dalam bilik darja atau di media sosial, saya tidak melihat perbezaan agama seseorang. Saya melihat seluruh masyarakat sebagai insan yang perlu dimotivasikan dan dikuatkan jati dirinya. Saya melihat anak-anak muda sebagai generasi masa depan negara kita Malaysia. Kasih yang benar tidak memilih siapa yang layak dibantu. Tuhan Yesus berkata, "Kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri." Lukas 10 ayat 27. Ayat ini tidak berkata, "Kasihilah hanya orang yang sama dengan kamu." Tuhan memanggil kita untuk mengasihi semua manusia. Tuhan tidak memanggil saya untuk membantu hanya orang rungus atau masyarakat Kristen sahaja. Sebab itu saya percaya usaha melestarikan tulisan Jawi boleh menjadi jambatan perpaduan antara masyarakat. Begitu juga apabila kita menghormati budaya masyarakat lain, kita tidak kehilangan iman kita. Kita sedang menunjukkan kasih, kematangan, dan kebijaksanaan sebagai umat Tuhan. Apabila seorang bukan Islam belajar Jawi, itu bukan bermaksud dia kehilangan identitinya. Sebaliknya, kita sedang memahami suatu lagi sistem warisan negara sendiri. Saya percaya bahwa tulisan Jawi bukan milik satu kelompok sahaja. Tulisan Jawi adalah sebahagian daripada sejarah Malaysia, sejarah bahasa Melayu dan warisan tamadun bangsa kita. Seperti yang kita ketahui, tulisan Jawi pernah menjadi tulisan ilmu, tulisan perdagangan, tulisan pendidikan, dan tulisan komunikasi masyarakat Nusantara. Ia pernah menyatukan masyarakat yang pelbagai latar belakang. Mungkin ramai yang belum tahu bahwa tulisan Jawi memainkan peranan penting dalam sejarah gereja dan agama Kristen di Nusantara. Saya berikan beberapa keping gambar untuk kita lihat, untuk mengenali tulisan Jawi dalam mengikut konteks agama kita sebagai Kristen, agama Kristen. Gambar yang pertama adalah Alkitab Perjanjian Lama yang ditulis menggunakan tulisan Jawi. Dan gambar yang seterusnya adalah kitab Injil sendiri yang ditulis menggunakan tulisan Jawi. Terdapat juga beberapa kitab untuk panduan sembahyang yang ditulis menggunakan tulisan Jawi dan bangunan-bangunan keagamaan Kristen yang ditulis juga menggunakan tulisan Jawi. Kenapa tulisan Jawi digunakan untuk menulis kitab-kitab ini pada waktu itu? Karena tulisan Jawi merupakan alat komunikasi dan ini menunjukkan bahwa dan membuktikan bahwa tulisan Jawi bukanlah milik agama tertentu tetapi milik semua dan boleh dipelajari dan
digunakan oleh semua masyarakat Malaysia. Apabila kita membantu generasi muda mengenali tulisan Jawi, kita sebenarnya sedang membantu mereka mengenal sejarah bangsa kita sendiri, sekaligus mengukuhkan jati diri sebagai seorang pengikut Kristus. Dengan memahami status sebenar tulisan Jawi ini, kita tidak boleh lagi dikelirukan oleh individu tertentu yang berniat mempergunakan tulisan Jawi untuk memesongkan iman kita. Secara ringkasnya, setelah mengenali tulisan Jawi, tiada lagi individu yang boleh kata, kamu boleh sudah masuk ke Islam sebab sudah pandai Jawi. Kerana tulisan Jawi dan Rumi sebenarnya sama sahaja, bukan milik mana-mana agama. Begitulah saya sekarang. Setiap kali ada orang yang menawarkan kepada saya untuk berpindah agama hanya karena tulisan Jawi, saya sangat memahami bahwa perkataan itu tiada asasnya, karena saya faham apa itu tulisan Jawi. Begitu jugalah yang saya harapkan kepada semua masyarakat Kristen, terutamanya anak-anak muda. Jika saya tidak berani tampil berbeza untuk menyuarakan kebenaran ini, sampai bila-bila pun iman kita akan terus dikelirukan dan digugat dengan perkara seperti ini. Oleh itu, saya menyeru semua pendengar untuk bersama-sama mengukuhkan jati diri dan iman Kristen saudara-saudari seiman kita. Bukan dengan mengelak, tapi dengan memahami fakta yang sebenarnya. Saudara-saudari yang dikasihi, kadang-kadang menjadi berbeza memerlukan keberanian. Keberanian untuk terus melakukan perkara baik walaupun tidak semua orang memahami kita. Kebenaran untuk berdiri membawa perpaduan ketika dunia suka mencari perpecahan. Kebenaran untuk memilih kasih ketika orang lain memilih kebencian. Kebenaran untuk menjadi terang di tengah-tengah kegelapan dunia. Firman Tuhan dalam Matius 5 ayat 14 hingga 16 berkata, "Kamu adalah terang dunia. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan semua orang. Terang tidak melihat kepada siapa ia bercahaya. Terang menerangi semua orang. Begitu juga hidup kita sebagai orang Kristen. Jika Tuhan memberi kita ilmu, gunakanlah ilmu itu untuk membantu semua manusia. Jika Tuhan memberi kita kemampuan untuk mendidik, gunakanlah pendidikan untuk membawa harapan. Jika Tuhan memberi kita peluang memimpin, gunakanlah kepimpinan untuk menyatukan masyarakat. Gunakanlah keistimewaan yang Tuhan berikan kepada kita untuk saksinya, menjadi saksinya yang hidup. Saudara-saudari, hari ini saya percaya Tuhan sedang memanggil ramai antara kita untuk tampil berbeza. Mungkin ada yang dipanggil untuk membantu golongan miskin, mungkin ada yang dipanggil untuk membimbing anak muda, dipanggil untuk menjadi tulang belakang keluarga dan masyarakat. Hari ini ramai orang takut menjadi berbeza karena takut dikritik. Ada yang takut mempertahankan kebenaran karena takut dibenci. Ada yang takut melakukan perkara baik karena takut dipandang pelik. Tetapi sebagai anak Tuhan, kita tidak boleh membiarkan dunia menentukan identiti kita. Identiti kita datang daripada Tuhan. Tuhan berfirman, kita adalah anak-anak Tuhan. Kita adalah terang dunia, kita adalah garam dunia. Secara pribadi, selain daripada tampil berbeza melalui perjuangan dalam tulisan Jawi, saya juga memberanikan diri untuk sepenuhnya meninggalkan alkohol sejak 2022. Saya melakukan ini sebab terlalu banyak
pandangan negatif yang dilemparkan kepada orang Kristen disebabkan budaya pesta pora dan kemabukan. Terus terang, respon orang sekeliling sememangnya menyakitkan. Saya dimarahi dan dihina karena dituduh tidak menghormati majelis dan kehendak orang yang sedang mabuk. Namun, saya tetap dengan pendirian saya untuk meninggalkan alkohol demi menghormati kekudusan Tuhan Yesus. Lama-kelamaan orang sekeliling mulai paham dan ada juga yang mengikuti jejak langkah saya. Selain daripada itu, ada banyak perkara yang saya lakukan dengan setia untuk Tuhan dan bukan untuk diri saya sendiri. Walaupun perkara tersebut kelihatan kecil, namun kesannya semakin banyak perkara luar biasa berlaku dalam hidup saya yang saya tidak pernah sangka akan berlaku. Karena firman Tuhan berkata dalam Matius 25 ayat 21, maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara yang kecil, aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuhanmu. Mungkin ada antara kita hari ini merasa usaha kecil biasa atau tidak penting. Tapi ingatlah, Tuhan sering memakai orang biasa untuk melakukan perkara yang luar biasa. Siapa sangka saya yang hanyalah seorang guru di pelosok pedalaman, orang kampung. Dulu kampung kami Tangkarason, jalan raya pun tiada, naik kapal sahaja. Kami baru ada line telepon pada tahun 2015. Siapa sangka saya boleh terlibat membawa usaha melestarikan tulisan Jawi kepada seluruh masyarakat Malaysia. Siapa sangka suatu yang kecil boleh memberi kesan besar kepada masyarakat. Siapa yang sangka video 12 saat kali pertama saya buat boleh menjadi seperti apa yang dilihat pada hari ini. Apabila Tuhan memanggil kita, Tuhan tidak melihat sama ada kita sempurna ataupun tidak. Tuhan hanya mencari hati yang mau taat dan melayani. Lakukanlah bahagianmu dan selebihnya berserahlah kepada Tuhan yang berkata, akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Yohanes 15 ayat 5. Oleh itu, jangan takut untuk menjadi berbeza. Jika perbezaan itu membawa terang Tuhan kepada dunia, karena itulah panggilan untuk orang yang percaya. Sebelum saya mengakhiri perkongsian ini, saya ingin mengajak kita semua merenung satu pertanyaan. Apakah perbezaan yang Tuhan mau kita bawa kepada dunia? Mungkin melalui kerjaya, mungkin melalui kasih kepada masyarakat, mungkin melalui keberanian mempertahankan nilai baik atau melalui pelayanan. Apapun panggilan kita, lakukanlah semuanya demi kemuliaan Tuhan. Akhir sekali, firman Tuhan dalam 1 Petrus 2 ayat 9 berkata, tetapi kamulah bangsa yang terpilih, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan besar dari Dia. Kita dipilih bukan untuk hidup seperti dunia, tetapi untuk menjadi terang dunia.
Oleh itu, marilah bersama menyahut panggilan Tuhan mengikut karunia yang dianugerahkan kepada kita. Marilah membina jati diri sebagai orang Kristen yang berani tampil berbeza demi kemuliaan Tuhan. Berjalanlah bersama Tuhan sehingga kita berjaya mendapat mahkota kehidupan. Kiranya Tuhan sentiasa menolong dan menyertai kita. Amin. Syukur dan terima kasih semua.